Exactamente, amigos míos, de partida debo partir dando las gracias a aquel cazador de noticias que con su propio celular, y lo hemos editado porque la verdad el video es bastante más largo, el día de ayer en el Paseo Humá se escuchó algo que nosotros hemos llevado como tema en infinitas oportunidades, que es conocido como los sonidos apocalípticos. ¿Podemos ver, señor director, por favor, un trocito del video para entender? Esto el día de ayer en el Paseo Humá. ¿Qué es eso, Salfa? Más de 200 personas testigos de este hecho. Bueno, ustedes ya conocen ese sonido. Felipe lo ha escuchado cerca de su casa, yo también. Hasta el día de hoy esto sigue siendo un verdadero misterio. Ojo, se trató de dar una explicación racional a esto, que podían ser algunos sonidos de gente que estaba trabajando en parte de la construcción del metro, pero como se pueden dar cuenta, la gran cantidad de las personas miran hacia el cielo. Una de las características de este ya hasta ahora muy típico y conocido sonido, bastante misterioso, es que no se puede entender cuál es el verdadero origen. La mayoría de las personas miran hacia el cielo porque es ahí de donde parece surgir. Sin embargo, nunca nadie ha podido reparar cuál es la verdadera fuente y dar una explicación fehaciente de qué es lo que está sucediendo. Los invito a verlo. Veámoslo, por favor. Si usted también ha escuchado este sonido, le pedimos por favor que nos haga llegar su material. Nosotros comenzamos nuestra investigación tratando primero de evaluar si esto tiene una explicación lógica o si estamos realmente ante un fenómeno no natural de proporciones. Nuestra investigación comienza definitivamente hoy día. Si usted, insisto, si tiene más material, háganoslo llegar porque todo nos puede acercar a la verdad para tratar de entender. Vamos a estar hablando al respecto y tratando de desentrañar a qué se debe esto. Así que muchas gracias por su atención. Gracias, Salfate. Bueno,